Nyob zoo cov lub qhab sawv daws, los thaij me ntsis xaim xuj rau nej saib leej twg toob kas no thiaj li xeeb tau yam yooj yim yom. Cov no yog xaim xuj los yog xaim koob xuj na. Ces feem ntau cov lub qhab sawv daws kuj xoom cai qhov tias ua li nws puas thwj rau txhua txhua hom veeb xuj no na yom, rau qhov tias ib txhia no siv koob xuj me, ib txhia kuj siv thwj nrab, ib txhia kuj siv thwj loj, ib txhia kuj siv cov xuj Epic Sweden no na. No ces hais rau kwv tij phooj ywg sawv daws paub hais tias txoj xaim xwb ces thwj na. Nws cov kiaum no ces yeej sib sib thwj lawm, ces koj txawm muab nruab rau lub veeb xuj me nrab loj thiab xuj Epic los yeej hauv yam na, kiaum yeej rau rho lawm. Ob tog no koj yuav nruab tog twg kuj tau yam nkaus na. Ces kuv muab ua xa thib ob lub huam, twb no huam me na, cov huam me. Ces koj txawm yuav muab nws ntswj rau tog twg los yeej hauv yam. Ib tog yog nruab rau lub huam xuj, ces tog no ho mus ntswj rau ntawm lub npeeb xuj, ces yeej haum na. Thiab no peb ho muab nruab rau lub huam loj na. Huam loj los nws kuj tsuas lam loj thiab xwb, nws cov kiaum kuj luaj yam nkaus thiab xwb na. Ntswj kom ceev kiag rau ces rho qab ceg pab me ntsis kom nws ceev tsawv thiaj li tsis ti pa. Ces koj yuav nruab lub huam loj huam me los kiaum yeej sib dhov yam nkaus xwb. No ces nej ua txhob poob siab tias tsam yuav xaim xuj los ho tsis haum nrog yus lub.